Felis djasabra! Awe nos ta ku un otro podcast interesante. E luna di aprel nos ta dediká na nos hende hòmbernan i e programa di awe nos di Mary Joan Foundation ke dedik'é na e parehanan, e kasá, esposonan di nos pashèntnan. Pakiko? Paso semper nos tin hopi enfoke riba e e persona ku ta pasando den e malesa di kanser di pecho, pero ke hubo ku nos para keda un rato na esunnan ku ta dun'é sosten na kas òf e por ta na trabou, e por ta na ofisina. Den nos kaso nos ta papiando ku awe Lorenzo Flores ku ta Bon dia. Bon tardi. Danki pa e invitashon. Na òrdu. Lorenzo ta un kasá di Marcia Chingaloy ku ta un di nos klientenan. Ya nuebe aña pasá ku el a pasa dor di e enfermedat. Nos tin tambe awe José Hernandez ku ta kasá di nos kliente Shamira ku ta basta resien ku el a pasa den e enfermedat di kanser. Dus bon bini boso dos. Danki. Un plaser di tin bosonan. Nos a kombersá awe ku Lorenzo. Lorenzo, kiko abo por konta nos un tiki di loke ta kon bo a pasa huntu ku bo kasá den ful e trayektoria di e kanser? Wèl, promé ku tur kos, danki pa e oportunidat. Mi kier a djis bisa ku ya normalmente ora ku algu asina pasa bo no ta bo no ta prepará p'e. Pero loke ta hopi importante ta manera den nos kaso nos a shift nos prioridatnan. So prioridat di sierto konan ta hopi mas ta hopi importante na manera di papia e persona ku ta pasando den e den e malesa semper e mester un hende prinsipalmente un hende ku ta skuch'el. Pasobra bo no ta den su kurpa. Ke men bo tin ku skuch'el kiko ta pasando kunel. Anto hopi importante ta kada persona ta diferente. Si bo kuminsá na manera di papia bo bai buska asina hopi informashon, ta bon pa bo tin informashon. Awendia ta fásil pa haña informashon ariba internet, ariba Google. Pero bo mester ta bezig ku e persona na e momento pa bo sa kiko e ta sinti. Loke ta hopi importante ta pa skuch'ele i prinsipalmente pepe op, bis'ele awe a pasa kaba, mañan ta di nobo. Anto asina bo ta yud'é motivá kada dia pa e bai ku su tratamentu. Anto ora tambe ta hopi importante bo tin ku wak kiko ta funshoná p'ele. Hopi importante ta Shef bo prioridatnan. Duna tempu na e persona den momento ke ta pasando den esei pasobra e no ta algo fásil i bo tin ku ta manera mi ta bisa prinsipal ta skucha, skuch'el ora ke bin di su tratamentu puntr'é skuch'é kon e ta sinti anto e ora nan bo ta yud'é ku loke bo ta imaginá òf bo ta kere por yud'é pa su dia ta kompleto i trankil. Esei ta hopi importante. Ya. Sí, e bèrdat e parti di skucha ta algu ku mi ta bisa ta importante. Manera nos na Mary Joan mes tambe ora ku nos ta e kliente ta bin serka nos tin biaha nan ta bin djis pa bo sinta skucha nan ke men nan mester hopi di esei, nan mester uit nan mes. Sí, nan mester uit nan mes. Komo ta bisa bo no ta un un dòkter òf un sikiatra ku por yud'é, pero simplemente dor di skucha i purba di komprondé su situashon den ora ei, esei kaba ta yuda. Den e kaso di tempu di nos ku Marcia, ma shift tur mi prioridatnan a bira den momento ei pa mi por ta mas tantu atendé. Ya, mi no tawata mi mesi, pasobra si bo bai mi mele, bo no ta yud'é. Mi tawata skuch'é, mi tawata bis'é kada biaha, mañan ta di nobo. I kon nos ta bisa, mi tawata hasi hopi joke ku nel. Mi ta bis'é por fin, pasobra a yega un momento el a pèrdè tur su kabeinan. Ya, tur su kabei a kai. Anto ami tabata pelon kaba, mi ta bisa e concho, wo si nos ta un pareha completo. Sí, sí, sí. Ya, nos tabata hasi jokenan y te dia djawe ainda nos ta hasi joke ariba e kone. Ya. Ya, y esey a, como ta bisa, den mi prospecto a yuda hopi. Ya, y nos a usa mane, nos tabata tin asina hopi informacion, bo ta haya e informacion fey tur hende, pero no ta loke tur hende a usa of ta bay yud'ele, nos a usa loke ta yud'é so. Korekto. Ya, esei ta hopi importante. Sí, sí, loke ku Lorenzo ta bisa ta importante, pasobra bèrdat, informashon bo por haña tur kaminda. Internet ta informashon i diripiente bo ta haña yen eksperto. Sí, bo ta haña yen hende ta bai bin serka bo, bisa bo. No, bo por hasi esei, no, bo por hasi esei, esei ta pasa ku bo. Pero nos kada un ta diferente. Anto e anto ami ta bisa semper, ora bo tin duda, sigur e parti médiko ta seka esunnan ku ta tratando bo, ta einan e kontesta ta. Paso atrobe por ta un tratamento a sirbi òf el a usa por ehèmpel tal krema durante tratamento, pero abo nèt nit e ta yuda bo. E ora ei, bo tin ku ta seka spesialista pa buska. Pasobra si nos ta bai kuminsá eksperimentá ku tur sorto di kona, e por hasi nos mas daño ku bon. I mi ta kere skucha, esei ta manera Lorenzo bisa algu importante, ora ku un hende ta pasando den esei, si nos ta keda bis'é, por ehèmpel, Ey, bo sa, bo mester wak pasobra bo djentenan ta e daña, bo por kiko, bo por kome esei, bo por hasi esei. Anos no ta eksperto. Nos tin ku skuch'é, nos tin ku tende i bis'é, wak, si bo tin duda, bo sa, puntra bo speshalista, puntra bo dòkter di kas, puntra bo onkoloog. Eseinan ta kosnan ku nos por yuda tambe kuné, pero dun'é e steun, pero no no negativo manera, aha, ku ora bo no por hasi esei, no por, no, no, e mester hopi, hopi pasenshi di bo e ora ei. Hopi enkurashamentu, e parti positivo pa nan ta importante di esunnan ku ta kuida nan, no? Sí, klaro, si bo kuminsá na stòp e, prohibié, si e ta sinti bon, e ke laba paña, na manera di papia, dal bai. Korekto. Pasobra bida no a kaba. No. Ya, i parti di rekuperá semper ta rutina i bo mes mester kier. Korekto. I esei ta hopi importante. Sí. I den José su kaso ku ta mas resien, kon abo a eksperensiá ora e kambio ei, ora e notisia? Paso abosonan tin yunan mas yòn tambe ku Lorenzonan. Kon e kambio tabata ta pa bo, pa bo famia? Kon bo a steun Shamira den e tempu? Sí, bon tardi Arabella, danki pa e invitashon awe. En berdad e ta hopi recien, e tabata fin di binti binti cu cu e noticia aki a a yerga cerca nos, dus anto bra ya e ta noticia cu niun hende no kier kier yega na djele, pero tog tabata di hopi importancia cu tur cos ta cana hopi lihe, dus su tabata tin su afsprakennan, el a cuminsa di bia cu su tratamento y E i eerlijk gezegd e tabata manera e ta begin di no december ku nos a haya e noticia aki. Dus den un rato tur kos ta bai ondersteboven pasobra bo tin bo rutina di bida kaba, bo tin bo manera e ta e ta traha, ami ta traha, e muchanan ta bai skol, dus awor aki nan ta djes tres ku ocho aña, dus e tempu ei nan ta tres aña mas yòn. Ora ku esaki bin, e ora ei e voorbereiding tabata un parti hopi importante ku nos a hasi. I asina mes ku nos no tabata den e den e mood pa pa e notisianan, pero e voorbereiding tabata hopi importante den e kaso aki ku tur kos ta nos a focus pa tur kos tabata riba Shamir e ora ei. Dus basically mi tur kos ku mi tabata bezig kuné ta pa Shamira i e muchanan tambe. Nos a papia ku e muchanan, splika nan kiko tur e proces ku ta bay pasa, kiko nan por verwacht. Anto pa nan tambe ta na altura di ora e momento yega, ah no, nan a splika esei of nan ta pidi. Anto ora nan sa kiko ta kiko ta pasando. Pero op gegeven moment bo ta bira bo tin ku bo ta traha kuminda, bo tin ku zorg pa Shamira, bo ta hasi kosnan ku bo no ta verwacht ku bo lo bay hasi. Dus anto bra e e bo tin ku yud'é ku su remedio, yud'é ora ku e no ta sinti muchu bon, pasobra den e periodo ei ta un periodo basta fastioso, pero e ta ègt enkurashamentu durante e periodo i manera ku Lorenzo a bisa e ta ègt e focus ta kambia, dus tur kos ta focus riba djele i na banda mester focus riba e muchanan tambe, dus pa pa tin e balans e ta ta un periodo basta heavy. Pero mi por bisa si ku na onkologi nan nan ta prepará bo hopi bon, dus e gesprek ku nos a haya, nan ta prepará bo hopi bon i manera ta konosí Lorenzo ku Arabel ta bisa hopi bia hendenan ta bin ku yen di sugesties manera bo sa purba esaki, bebe esaki, bebe esaki anto i riba internet bo ta haya asina hopi informashon ku eigenlijk por ta no ta relatá na e persona e momento ei. Anto e en bes yuda bo e por stroba bo den bo proseso pasobra bo ta bai kumsa pensa otro kosnan. Sí. Awor ke direpente bo ta sinti tal kos, ah bo ta bai buska riba internet, ah no ta Hesus, e ta bai anto esei por afekta bo. E ta ègt manera Lorenzo bisa day by day wak kiko ta pasa, kon bo ta sinti, si bo kier hasi esei purba hasié, si bo por kome esei kome esei pasobra e kuminda tampoko tambe ta un tiki moeilijk, tin sierto kos ku si ta pasa, sierto kosnan ku no ta pasa. Dus e ta ta un periodo bas facioso. Dios gracias Shamira a haci su best pasobra e ta den su man pa e haci su best y anos ta ondersteunen cu cu el a pasa e periodo nan. Sí, sigur sigur no. E ta importante. Mi ta corda Shamira recien. Pasobra nos tin un bunita video di Shamira tambe. Ora con el a detecta su cancer y su proceso, bo sa, con, ya, el a tota net cu e ora e ta bay cuminsa cu e parti di chemo, tur e conan ey, anto e awor cu mi wak Shanmira bek, bo sa, mi ta contento pa wak e Shanmira con e, con el a lucha, bo ta bisa, bo sa, el a, el a acepta. I e forsa pa el a sigui dilanti i pa bo wak e awe ta ta hopi nice pa wak esei bek. Sigur ku si. I mi ta imaginá bèrdat ku pa e muchanan enton no tabata fásil pero kontento pa tende tambe ku na onkologia nan a guia bosonan bon. Esei ta algu importante paso e steun einanan ta hopi importante pa bo sa kiko pa hasi, no? Correct. Y nan tabata asina open, dus cu nos ora nos a bay e informacion, dus mi mi a puntra hopi pregunta, so mi ta skibi, mi ta pen, cada bia a pensa, ok, kiko ta puntra, si ah si tal cos kiko mi sa, si tal, anto nan a yuda asina, nan ta yuda asina bon, dus ora cu nan mama Poly tambe cu el a bay, cu el a worde diagnostica, tambe e dokter y e asistente nan tambe ta full, nan ta hopi yuda bo hopi bon. Den e momentonan ei. I daarnaast el a pasa door e dje tur e tempu, pero ainda e tin e bagage ku ta kula kuné. Dus e tin un bagage ku ta ku ta kana kuné ainda i i anos mester tin hopi pasenshi i e muchanan tambe mester tin hopi pasenshi. Sí. Pasobra e e ta wèliswaar el a pasa e proseso, nan ta bisa, ey, bo ta mustra bon, e ta mustra bon, pero emoshonal i i mentalmente. Sí. Bo a haya un, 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 Un shock, un sla hopi duro. Correcto. Ku bo ta bezig ta verwerken ainda dagelijks. Sí, sigur ku sí. Esei e ta manera nos bisa, ya, ami no a pasa den e malesa, ta bisa danki Dios p'esei, pero komo persona mes nos kada un tin un bagahe, anto bo tin ku tiki tiki bai verwerk, no? Correcto. Anto p'esei tambe ta un parti ku Mary Joan ta duna e e ayudo di un psicoloog. Wak, hopi bia ora bo hendenan ta pensa psicoloog, ya, algo no ta ben. No, psicoloog tambe ta meskos manera, wak, si bo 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 ta bai dentista un bes pa aña kontrolá si tur kos ta ku bo djentenan. Awel, psicoloog tambe bo tin ku wak, hey, why not? Mi ke un gesprek, kombersá kuné, e por yuda mi, e por duna mi tipsnan. Anto, esei mi ta bisa. Anos ta ofresé esei, anto nos servisionan ta gratuito, ke men no mester tin e e e e miedo òf no mester karga por porta tur e peso bo so, ya. E no ta fásil di un dos pa bo habri ku un hende, ta bèrdat, mi por komprendé esei, pero al ménos mi ta kere si bo tuma e stap di yega pa un intake serka dje, bo por sa kiko bo ta sinti ku si bo ta bisa, ok, si mi lo kier sigui dilanti òf bo sa, no, tòg mi ta bai sigui e manera ku ami mes ta verwerk. I i esei mi ke pa tur. hende sa ku Mary Joan t'ei pa pa e parti ei tambe, no? E no ta solamente nos ta hasi hopi kosnan sosial pa nan, workshop, hopi kosnan leuk praatgroep, pero e parti di un psicoloog tambe nos tin. I no solamente pa e e kliente, ma nos ta yama nan, pero e tambe pa e famia hopi mas serka, paso e ta afektá tur rònt di dje. Abo komo su esposo, su yunan, bo sa, anto no tur mucha por verwerk meskos tampoko. Un ta mas difísil pasobra mi ta kere ora ku bo haña e notisia ku bo tin e kanser, bo por un un di e palabra ku bo ta wak ta parese di biaha ta morto. Pa kon duru ke por ta zona wor aki, pero mesora bo ta relata kanser, morto. Ya? Imaginá bo e muchanan kon nan lo ta bai kuminsá pensa ku mi mama ki ta bai pasa kuné, nan ta wak e ta pèrdè su kabei, nan ta wak e hopi malu tin dia, sakamentu, dus diferente manera nan ta make mei. Dus pa nan e ta un peso grandi tambe. Anto esei ta kaminda ku mi ta bisa e steun abo komo tata tambe ta e ta pa e pa Shamira pero tambe pa bo yunan no. Pasobra ora nan tin hopi pregunta ta seka bo tambe nan ta bin pasobra Shamira por ta na e momento no por no por ègt bo ta bisa splika nan òf duna nan tur e atenshon pero abo ta esun e ora e trobe ku nan ta bin pa pregunta no pa kontesta. Sí, hopi bia asina ta pasa i tambe bèrdat e manera Arabel ta bisa Mary Joan tabata un bon steun pa Shamira, den kaso si ku mi ta Marcia ta Marcia, sí. Marcia ta ta papia hopi ku ku Shamira, esnan ta tin hopi kontakt via Mary Joan, anto eseinan tambe ta ta yuda ku e ta e ta sinti bon pasobra e e Mary Joan ta konosé kon e hendenan ta ta dus tin kontakt ku e klientenan, anto nan por yuda sierto kosnan pa bisa nan kon pa deal ku nan i tambe pa skucha nan manera ku Lorenzo a bisa. Dus e ta skucha nan i i ta duna nan feedback tambe, dus ku nan ta sinti bon. Sí, sí, no, sí, esei Marcia ta hasi hopi serka nos, ke men e ta, wak el a pasa den dje tambe, anto e por E por skucha nan, e por komprondé, tin biaha sierto ku nan, e por bisa nan kon su eksperensia tambe tabata ta, ku por ehèmpel ta tratamentu. Dus mi ta kere e steun ei tambe ta importante pa nan, no? Ku nan tin un kaminda ku i un hende ku a pasa den algu asina ku por skucha nan i guia nan un poko, no? Mi ta kere ta importante. Sí, ta hopi importante. Esei ta, esei ta un parti hopi importante. Sí. Sí, paso awendia mane Arabel mes ta ta bisa den momento bo tende cancer ya bo ta relaciona cu morto. Sí. Pero mi ta bisa toch awendia cu bon steun medicina ta hopi avansa. Sí. Awendia cancer ta algo cu e no ta dje taboe mas mane prome naña cu bo por biba cune pero ta depende di bo mes. Depende kon bo ta bay handle ku nele. Pasobra e ta algo ku bo por biba kuné awendia i komo ta bisa bo por overkome solamente si bo kier i no tin miho manera ku e persona ku ta malo mes mester kier. Sí. Anto e ora nan ta bon. I kon e persona ku ta malo mes mes lo yega na kier? Ta depende di e hendenan ku ta rònt di dje i esunnan ku ta yud'el. Te men e ta e ta steun ta hopi importante. Skucha mi ta bolbe bisa ta hopi importante. Sí. Ya i i kòrda bon prioridatnan. Sierto kosnan bo lo no por hasi mas pa un tempu pasobra bo tin ku focus ariba esun ku bo ke yuda. Ya. I esei ta esei ta hopi importante pa un persona ku ta den e situashon ei. Sigur ku si, e alimentashon tambe ta Tambe ta kambia hopi importante. kompletamente. Klaro, klaro. Bo ta bisa p'e famia tambe, no? Paso tin sierto konan bo ta bisa oke foral ku bo bo ta bisa oke ban purba tòg di di kambia alimentashon pa e famia kompleto pa asina e kosnan por ta mihó tambe pa Uno, e no ta, e no ta barata, no? Nada no ta barata. Ke men, si bo tin ku kushiná dos, tres kuminda pa diferente, mi ta kere esei tambe ta, ta algo hopi fastioso. Anto, ya, nos ta bisa una bes ku bo ta pasando den esei, bo ta purba di. Ta mas gezond ku bo famia kompleto tambe. Mi no sa kiko Sí, bosnan ta i e pensa ta, i di. e ta hopi importante pa, pa si e persona ku ta ku ta sintié malo, e alimentashon e ta hopi importante pa tur hende rònt di dje ta bezig komiendo meskos kuné. Pasobra esei atrobe bo ta mustr'é ku ya mi ta pará ku bo. Korekto. Ya, pasobra si bo bo laga e kome un manera anto abo ta kome otro manera, bo no ta mustr'é ku bo ta pará huntu kuné. Sí. Ya, ke men bo tin ku mustra tur momento. E sosten. Mi, e sosten. Mi ta pará huntu ku bo. Si bo tabata kustumbrá di bai sierto kamindanan hopi bia pa siman, purba di hasié ménos. Dun'é mas atenshon, ya. Pasobra dor di e steun ei e tambe ta haya forsa pa e por sigui. Pasobra si bo no steun'é, e no por sigui na manera di papia. I kòrda semper ta hopi importante bis'é, awe a pasa kaba, mañan ta di nobo. I esei ta ta yud'é rekuperá. Esei a pasa den nos kaso, no? Den nos kaso na kas, komo ta bisa, ya, nos a purba di shift tur nos prioridatnan ariba eso n'e momento ei. Lógikamente nos mester a mantené nos resto di konan ku nos tin ku hasi meskos tur hende, pero nos a focus mas hopi pa tei pele, pa apoy'é, pa dun'é su atenshon. Si si e tin si e no mag di bebe coca cola nos no no ta tin coca cola na cas. Ya. Ya. Pasobra si no no bale la pena pa bo bo tin ku mustr'é ku mester para ku bo den bon i den malo. Si, tur kaminda, tur Tur kaminda. momento. Anto esei ta Korekto. yuda e persona rekuperá hopi mas lihé. Si, si. Si. I i den kas di José tambe. Si, den nos ora ku Shamir ta durante tratamentu e e ta afhankelijk kada biaha ke hay un dosis di chemo nan ta check sanger nan ta check tur kos si e ta in staat pa por risibi e next dosis. Dus el a haya varios dosis anto kada biaha prome ke bai dus e ta zorg pa e kome bon mas e ku no tur ora por a tuma tur cuminda pasobra e no tabata sinti su curpa mucho bon. Sí. Aha, pero tabata purba di pasobra mi mama ta un hende cu ta gusta cosnan natural dus e tabata bisa mi si te haci esey te haci esey dus e tabata come hopi bonchi hopi fruta natural cu tabata tene su su sanger toch bon riba un bon nivel cu e por a haci e por a el a haci su tratamentonan full sin skip niun. Ja. Anto e tabata di su parti pasobra e no ta mucho amante di di berdura ku esei no hopi, pero el a haye ta hasié, dus e si e kier e tin ku pone di su banda pa e hasié. Dus esei tambe tabata durante e periodo i awor aki tambe despues di esei tambe ta purba di di mantené esei asina ei. Sí, hopi bon. E un tiki difísil pa pa muchanan, dus dor ku manera mi yu hòmber por kome tur kos. Mi yu muhé ta un poko mas piki, e ta kome mas piki, anto e ora ei nos ta purba di tòg Tin biaha en berdad bo tin ku hasi diferente kosnan pa nan, pero. Ya. Sí, so nan, ya nan ta mas Nan ta chikito mas tambe, Chikito, no? sí. E yu hòmber sí ta Sí. kome tur kos, esei no ta wòri, e ta kome tur berdura, tur kos. E chikito Sí. ta e poko mas fasioso. Sí, sí. Sí, pues e tabata chikito. E tabatin kiko? Seis aña? Aha, seis. Sí. Seis aña. Sí, tabata, ya, difícil berdad, no? Ora Sí. nan ta yòn asina. Ya, tur, tur momento mi ta kere pa p'e yunan tambe, ya. Ta, ta difícil pa ora nan tende ku nan mama tin e males, un malesa asina, no? Pero sigur ora nan ta mas chikito e ta, e ta traha mas riba nan tambe. I, i di parti di nos bida di skol mes tambe nan ta, nan ta haña apoyo nos bisa tambe dor ku nan Mama ta pasando den esei. Dus na skol tambe nan ta, nos bisa e juffrouwnan ta un tiki, bo sa, pasenshi ku nan of so. Sí, nos a, nos a geef door na e skolnan, dus nos Sí. a geef door na juffrouwnan tambe den e voorbereiding. Nos a geef door na juffrouwnan tambe ku ku esaki ta going on, pa por si acaso si tin si nan ta wak cambio den nan den nan komportashon òf den nan manera di ekspresá nan mes ku nan por avisá nos pasobra ta tin sierto kosnan goberná na kas. Dus nos a avisá tur tur e dos maestranan. I Dios gracia esei no a afecta nan pasobra esun mas grandi ta menos no no ta expresa su mes mucho hopi esun chikito si ta papia ento ora nos ta splica e front hopi bia e ta e jefrouw tabata su tabata e ta combersa cu su jefrouw na school e mucha homber si tabata nos mester haci un otro nos ta haci un otro aanpak pa pa tene bezig den den cu e ta bezig cu su sportnan cu eseinan pa pa purba di Como así ta verwerk asina? Pasobra no ta un cu ta papia hopi. Enton ora e haya un chance di papia nos mester scuch'é tambe. Sí, sí. Ya cada un ta diferente, no? Mhm, e ta full diferente. Sí, sí. Y, y den Lorenzo su caso? Wel, den nos caso ya mi yu muher ta ta grandi caba den momento e ta ta un adulto ke men e por a comprende mas facil cu den e caso di di nan kico ta pasando. Ya, anto ya e tambe tabata zorg pa e support tabata tei pa scucha, pa ya, pa comenta con e dia bay, kico a pasa, con ta sinti awe, esey nos tabata haci, nos tabata echt. Y manera mi bisa tabata tin cierto momentonan nos tabata haci hopi joke tocante esey. Pero kada ken ta pake an na otro manera, no? Manera, sí, sí. No, e, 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 mi tin ku bisa tambe, e, mi ta hopi orguyoso di boso tur dos, di ta para ban di boso kasá, pasobra esei no ta e kaso tur ora, no? Nos tin kasonan ku pa e ta tristo pa bisa, pero te momento ku e persona ta bai laga su su kasá tambe. Esei ta hopi duro. Pasobra ya bo ta bo ta haña notisia kaba ku bo ta bo tin un enfermedat, anto e kasá tambe ta e ta bisa e no por deal kuné, anto ta bai. Anto esei ta hopi duro pa e persona e ora ei tambe ku ta pasando e enfermedat, pasobra opeens bo ta haña bo uno ku bo enfermedat, pero di dos ku nan ta hasta un hasta diborsio. Anto esei ta duro ke men. Ya, pa boso dos mi ta bisa, mi ta kontento ku boso a steun boso kasá, ku boso ta steun sigur en boso yunan, pasobra e momento no ta fásil. Pero mane oke boso ta steuni i kiko boso mes ta hasi pa boso mes e ora, paso abo a steuni pero e ora abo mes kiko, por ehèmpel bo ta bisa bo sa no ami tin bia mi tabata sinta. Nos bisa mi ta bai un rato afó, mi ta bailando of mi ta hasi sport of kon a bosonan ta verwerk un tiki tambe e e parti ei ku ta duru pa bosonan? Wèl, den mi kaso, si mi mag duna un konseho, e konseho ku ami lo kier duna ta, ora ku e notisia bin ku bo tende asina si bo kompartié ku e hendenan rònt di bo, bo ta bai haya nan ta bin bisa bo asina hopi kos. Bisa bo prepara pa esaki, sakamento, mal beis, e ta bay ta malo ku mi ta bisa please no skucha nan. Djis make sure pa bo ta komo ta bisa bo prioridat ta bo esposo, bo kompañe, e persona ku bo ta bay steun, anto deal kuné dia pa dia. Ya, si bo deal kuné dia pa dia. Automaticamente bo sa kico bo tin pa haci. Pasobra bo ta bay haya asina hopi informacion rond di bo of bo hendenan mas cerca ta bay bisa bo, Jesus e prepara paso sacamento e ta bin malo, e ta. Cada hende ta diferente. Djis prepara bo mes mentalmente cu mi prioridad ta bay ta ele. N'e momento cu bo, si bo por, bai tur su sessionnan cu nele. Bai cu ne, bai cu ne su sessionnan. Ya bo sa tambe mas o menos kico ta pasando. Ya, tin ora e lo no por, paso depende di cada hende nan trabou of, ami den mi caso, mi trabou tawata permiti mi cu mi por a bai tur e sessionnan cu nele. Hopi bon. Ya. Sí, esei ta un steun grandi tambe, no? Mi ta hib'é su sessionnan, mi ta sinta ward'ele ora e kaba, pero den mi kaso e tabata por. Awor mi ta suponé tin otro hendenan ku lo no por, nan trabou lo no permití nan esei, pero esei no ke men ku nan no ta dunando sosten. Pero purba sikiera bo bai un òf dos. Ja. Ya. Si bo no por bai tur, bai un of dos, pasobra e ta hopi importante pa ora ke sali, por ehempel, di tuma su kimo, e no ta fácil, e ta bai sali malo. Ja. Tin ora. Depende e dosis, depende su dia. Ya, pa bo ta enanan, pasobra bo ta fang e op, djeinan kaba ya ba alivia e persona hopi kaba. Ja, ja. Esei ta un, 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 un bon tips tambe, no? Sí. Pa si bo por hasi esei. I, i, i ta nice ku e trabou ta ta permití pa bo por Sí, hasié. mi trabou tabata permití mi ku mi Sí, por a hasié. esei ta algo hopi positivo. Sigur ku sí. Sigur ora ku bo kaba di sali di un tratamentu mi ta imaginá si bo, bo sa bo yega bo ta wak bo bo hende rònt di bo einan ya kaba ta bo ta sinti un trankilidat, no? Esei E ta steun, no? e steun, e steun ta hopi importante. Sí, i José tambe por a mak ménos bisa tin un òf un biaha òf òf mas biaha di e tratamentu. Sí, toevallig ora ku Shamira a bai haña e tratamentu. Tabata temporada di covid, dus tabata 2020. So den covid. I un tratamentu mi ta tin mag di woon bij e promé, pa sa kiko ta. Ja. Despues ta djis drop e off, busk'é, dus bai kuné kas. Pero tambe mi trabou tambe, mi ta hopi gradesido ku nan ta koperá ku esei, pasobra ora ku e kaba di e tratamentu, mi por a bai kas kuné, anto era keda pasobra e ora e e konan ta kuminsá. E efèktnan ta E mas. efèkt ta kuminsá. Aha, sí. Sí, anterior ei nan tambe koperá hopi bon ku e den esaki. Sí. Sí. Ah, esei ta hopi bon. Un punto ku ku Arabella a menshoná promé, dus bèrdat ta importante pa, por ehèmpel, ku anos, dus e famia ku ta serka, dus tambe mester di di wak kompartil ku e esaki, no? Sí. Dus pasobra abo ta bezig, pero abo tambe mester buska un manera pa bo vent esaki. Sea ta dor di hasi sport of ami ta hasi traha den kura, bai kore, esei ta yuda mi pa por a por a vent esaki. Ja. Pasobra hopi bia bo papia ku hende, enton tur hende ta duna bo konseho, enton mi ta manera e momento ei bo no bo no kier skucha konseho, No, bo bo ke djis djis. kier ta tin bo manera bo bisa bo laga bo clear bo mind bo mes, no? Sigur ku si. Ya e e nos por sigui kombersa hopi y pero mi ta kontento ku bosnan a asepta e invitashon di bin papia un rato di boso eksperensia komo esposo di Marcia y di Shamira. Tin algo mas ku boso lo kier tres dilanti, un tips pa nos bisa nos oyentenan of esunnan ku ta wak nos un tiki paso pa nos klausurá? Wèl, pa klausurá manera mi kier a bisa ta no paso ta Mary Joan, pero Mary Joan Foundation ta hopi bon, ya, den e parti di duna sosten ei. Ora algu asina pa esunnan ku ta bai pasa den dje, hopi bia bo tin ku bai uit. Djis contact Mary Joan Foundation. Bo ta haya hendenan pa steun bo, hendenan ku ta bai skucha bo i ku tin eksperiencia kaba den e tipo di situashonnan aki. Asina ta please esunnan ku ta bai pasa den dje, bo mester steun, buska steun i kuminsá na bira un kliente di Mary Joan i dje nan padilanti bo ta bo ta bai wak ku e ta bai yuda, e ta bai yuda basta. Danki. Danki Lorenzo pa tabata ku nos i danki pa ta un boluntario pa Mary Joan Foundation Sí, tambe. sí, sí. No, esei ta ku Sigur. plaser. Sigur. Anos tin hopi steun na bo tambe, mi mester bisa. Anos komo board, komo boluntario, pa nos e ta e ta hopi nice ora ku nos tin manera e yunan òf e kasánan ku ta e rumannan ku ta ku ta di un kliente ku tambe ta steun nos, no? Dus pa nos trabounan di diferente manera. Dus danki Lorenzo. I José kier a bisa algo? Sí, e e ora ku un hende wòrdu diagnostiká ku ku kanser, hopi bia no ta notisia agradabel, si ta e ta hopi moeilijk. Pero e ta dependé di ki sorto di kanser ta, kon leu e ta. Dus semper tin un manera ku tòg medisina ta hopi avansá i tambe na Aruba e hendenan, dus esunnan ku ta enkargá. ku esaki, dus den kaso aki ta kanser di pecho, e ta hopi, nan ta hopi dediká i tin diferente instansia ku por yuda. Dus manera Mary Joan ta un di nan, onkologia ta yuda bon, Mama Poli ta yuda bon. I i tambe pa e persona tambe ta ta willing, dus no pasobra bo a skucha esei anto bo ta bai give up di bia. Dus bo sa dun'é un bataya, dun'é un purba e bataya promé ku bo bai bai hasi bo mes un tiki mas mas fastioso, no. I tambe pa pa nos tambe ta en algemeen pa ta mas amabel ku otro. So bo no sa kiko un otro hende ta pasando den su bida diario, bo no sa kiko ki notisia el a haya ayer, bo no sa ki notisia el a haya luna pasá, kiko tur ta pasando. Dus pa pa ta mas amabel pasobra tin hopi hende na Aruba ku ta pasando den situashonnan similar asina anto ora pa nos tin mas empatia ku otro. Sí, sigur ku sí. Ok, no, danki Jose tambe pa tabata ku nos awe tardi sigur. Un placer. Boso, boso, boso story, boso encouragement ta di gran balor sigur. Manera mi a bisa kaba, mi ta orguyoso di bosonan pa steun. Tambe ta un boluntario na Mary Joan Foundation, tambe ta collect ku nos. Mi kier a bisa danki, nos ta hacer e programa aki ku hopi gratitut. Tambe empatia, manera ku Jose ta bisa. Laga nos tin esei kindness, no? Share ku otro tambe. Esei ta kosnan positivo i kosnan ku nos mester di dje. Un danki i te un otro oportunidat.